Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон чакламлэсь ӝоггес мынэ. Лэсьтӥськисьёс матысь толэзьёсы ини таяз арын быдэстыны пуктэм ужъёсты йылпумъялозы. Туннэ Россиын ожгар данлыкъя нунал. Ленинградэз тушмон кульчоысь мозмытэм дырысен 71 ар тырме. Ленинградын блокада дыръя улэмъёс пӧлысь Удмуртиын 101 адями кылемын на. Быдӟым Атыкай ожын вормонлы 70 ар. Ми азьланьтӥськом ветеранъёс сярысь адӟытонъёсмес. Война сярысь тодэ ваёнъёссэ вера Кизнер ёросысь Тыжмыйыл гуртысь Лидия Белкова. Улон инты басьтӥсьёслы но нимаз корка пуктӥсьёслы юрттэт одно ик луыны кулэ. Лэсьтӥськон удыс экономикаен герӟаськем шуг-секытъёсын сэрен уз дугды, вераз Кун Кенешлэн тӧроез Ижкар сьӧрын пуктӥськись Огаз посёлокын ортчем пумиськонын. Калыклы улонни басьтыны капчиятон амалъёс одно ик утчано. Нимысьтыз саклык «Россия семья» программалы. Патерлы кулэяськись егитъёслы но луонлык кылдытоно карлы матысь гуртъёсы, посёлокъёсы интыяськыны. Эскероно, кызьы поддержать карыны, чтобы газификация лэсьтыны и поддержать карыны сюресъёсты лэсьтыны азьланяз. Вань российский программа, шуом, «Российский семья», и та бордысен тоже кулэ ужаны. Удмуртиын «Жильё для российской семьи» программа быдэсъяськоз. Со улсын лэсьтӥськисьёс ӧжытсэ 25 сюрс квадрат метр улон инты пуктыны кулэ. Одӥг квадрат метр 30 сюрс манетлэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Улон юртлы кулэ луись коммуникациосты басьтоз нимысьтыз огазеяськон, улон интылы ипотекая агентство. 2020-тӥ арозь шаерамы арлы быдэ улон инты 5 сюрс квадрат метрлы бадӟымаса мыноз, оскыто лэсьтӥськонъя министерствоын. Ортчем арын 630 сюрс квадрат метр улонни лэсьтэмын. Нош таяз арын со лыдпус 5 сюрслы бадӟымгес луыны кулэ. Удмуртиын кылдытэмын улон инты пуктонъя стратегиез быдэсъясь план. Со 2020-тӥ арозь чакламын. Туннэ шаерамы миллион квадрат метрлэсь трос улонни ӝутӥське. Со трос квартираем коркаосты гинэ лыдъяса. Та мындагес ик лэсьтӥсько на нимаз кузёослэн коркаоссы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсь 2 сюрс сюлэсь уно улосчиосмы 2016-тӥ ар пумозь выль квартираосы выжтэмын луозы. Солы федерал но элькун бюджетъёсысь 774 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын луоз. Программа быдэсъяськем улсын 180-лэсь уно вуж юртъёсын улӥсьёс корка пырон лэсьтозы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя программа быдэсъяськем улсын арлы быдэ выль юртъёс ӝутӥсько. Соин валче элькунысь ёросъёсын но каръёсын вуж юртъёс ӧжытгес кылё. Нош отын улӥсьёслы туала куронъёслы тупась выль квартираосын улыны луонлык усьтӥське. Программа улонэ пыӵалоз 2017-тӥ арозь. Со дырозь тросгес улосчиосмылы улоннизэс умоятыны шуд усёз на. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон чакламлэсь ӝоггес мынэ. Лэсьтӥськисьёс матысь толэзьёсы ини таяз арын быдэсъясьтыны пуктэм ужъёсты йылаз-пумаз вуттозы. Ёросын программалэн быдэсъяськеменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсысь калыкез выжтон программая огдыре кӧня ке интыосын юртъёс ӝутӥсько: Ува каргуртын но Нылга черкогуртын. Таиз корка ёрос центрын интыяськемын, пушказ кузьыликарын кадь, уж пӧзе. Хорошо работается. Когда начали? В прошлом месяце, в декабре. Настроение? Отлично. Выль юртъёсын шуныт сётон сӧзнэт котькуд квартиралэн нимаз, котёлъёс пуктэмын. Солы вуоно кузёос шумпото, угось улоннизылэсь шунытсэ, кезьытсэ асьсэос чакланы быгатозы. Вераны кулэ, Ува ёросын программа чакламлэсь вазьгес мынэ. Лэсьтӥськисьёс азинлыко тыршемен, мийым арлы чаклам ужъёссэс гужем шорын ик йылпумъязы. Соин ик программаез азинтонлы ватсаса коньдон висъямын вал. Озьы кыкетӥ пал аре лэсьтӥськисьёс эшшо трос ужъёсты быдэстыны вуттӥзы на. Этот дом у нас находится в программе 2015 года. Срок сдачи его в октябре месяце, 1 октября 2015 года. Идём с опережением. Думаю, что к концу февраля с ветхого жилья люди смогут уже переехать в новое жильё. Толэзь ортчыса та выль юртэ выжозы солы кыдёкын ик ӧвӧл интыяськем вуж коркаосын улӥсьёс. Тросэз тодо ини, кинлы кытын квартира висъяськоз. Нош таиз корка интыяськемын Школьный урамын. Татын озьы ик 14 квартираос, нош соос туннэ дась ини шуыны луоз. Кык арня ортчыса татчы нырысетӥ улӥсьёсыз выжозы ини. Программа азинлыко быдэсъяськемен ёрос центр но син азьын воштӥське. Вуж юртъёс интые чебересь коркаос ӝутӥсько. Впервые, в общем-то, с начала реализации с 2008 года так много жилья расселяется. Обычно же по два-три дома, а тут уже всё-таки значительное количество. Уже когда мы считаем десятками, там по 12-19 домов расселяется, это, я считаю, для нас очень хорошо. Но Ува ёросын куашкан калэ вуэм 50-лэсь уно юртъёс лыдъясько на. Со сяна, корказэс сыӵеос пӧлы пыртыны куронэн ялан вазиськонъёс вуо. Соосты программае пыртон понна нимысьтыз эскеронъёс ортчытыны кулэ. Нош лэсьтӥськисьёс вылесь но вылесь юртъёс борды басьтӥськыны дась, программа гинэ мед ужалоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы сюресъёс вылын луэм авариосын кылем арын 15 пинал быриз. Кызьы вераз ГИБДД-лэн Удмуртиысь управлениеныз кивалтӥсь Альберт Галимов, 2013-тӥ арын сярысь со кык пол трос. Ар ӵоже ДТП-осын 130-лэсь уно нылпиос вӧсь луизы. Мием кӧнялы ке тросгес вал, ӵемгес авариосы шедьыло 10-14 аресъемъёс. Пиналъёсыз машинаосын нуллон правилоосыз тӥян пумысен нуэм валэктон уж вӧсь луон учыръёсты кулэсмыны юрттӥз ик. Нош быремъёс трос. Сизьымез быдэ вуымтэос пыдын мыныкузы шудтэм учыре шедемын. Эшшо одӥгез нылпи велосипедэн ворттылонъяз кулӥз, пусйиз Альберт Галимов. Нылпиосын авариосы шедем учыръёсын ӵем дыръя янгыш луо анай-атайёс. Тросэз нылпиос сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты уг тодо. Туэ Удмуртиын мериясь судьяослэн ньыль выль участоксы усьтӥськоз. Озьы ке но, ныпъет трослы ик капчи уз луы. 2014-тӥ арын элькунысь мериясь судьяос 222 сюрслэсь трос ужъёсты эскеризы. Валля арен ӵошатыса, со 19,5 процентлы тросгес. Журналистъёсын пумиськылыкуз туннэ со сярысь вераз мериясь судьяослэсь ужзэс радъян управленилэн кивалтӥсез Айваз Марданшин. Туннэ Удмуртиын 81 мериясь судьяос ужало. Кылем арын соос элькунысь судьяослэн эскерем 80 процентсэ ужъёсты нуизы. Со дыре ик мериясь судьяослэн 16 гинэ юрттӥсьёссы вал. Элькун кивалтӥсьёс дурбасьтэмен кылем арын эшшо 29 юрттӥсьёс юнматэмын. Гурт ёросъёсын судьяослэсь но лыдзэс будэтыны луонлык кылдӥз. Туэ нырысетӥ кварталын ньыль выль участокъёс кылдытыны чакламын: Вотка, Пичи Пурга, Можга но Сарапул ёросъёсын. Удмуртиын огъякун экзаменъёсын наблюдатель луыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутыны кутскизы. Наблюдатель луыны быгатэ котькуд адями, но ӵемысь мылкыд каро дышетӥсьёс. Соос ЕГЭ-ен сётонъя куронъёслэсь быдэсъяськемзэс чаклало. Со экзаменъёслэсь кутскон но йылпумъяськон дырзэс, выпускникъёслэсь шпаргалкаосты, электрон арбериосты кутэмзэс, экзамен дыръя огъя югдурез. Наблюдатель луыны быгато анай-атайёс но, но сыӵе пунктъёсын гинэ, кытын соослэн пиналзы экзамен уг сёты. Сыӵе ик куронъёс пуктэмын репетиторъёс азе но. Тодады вайтом, огъякун экзаменэз сётон радлык юнматэмын ини. Нырысетӥез ЕГЭ 14-тӥ тулыспаллы чакламын. Та нуналлы дырызлэсь вазь экзаменъёс луозы ӟуч кылъя но география. Экзаменъёс дырызлэсь вазь радъяськозы на оштолэзе но. Математика базовой но профиль люкетъёслэсь луоз. Соос ортчозы 23-тӥ но 26-тӥ южтолэзе. Нырысетӥзэ ваньмыз сётыны кулэ луозы, кыкетӥзэ быръёзы азьланяз дышетсконазы математикаез кутӥсьёс. География но литературая тодон-валанзэс возьматозы 28-тӥ южтолэзе, 30-тӥ южтолэзе ӟуч кылъя но мукет тодметъёсъя. Туннэ Россиын ожгар данлыкъя нунал. Ленинградэз тушмон кульчоысь быдэсак мозмытэм дырысен 71 ар тырме. Ленинградын блокада дыръя улэмъёс пӧлысь Удмуртиын туннэ 101 адями кылемын на. Кызьы ивортэ Пенси фондлэн шаерысьтымы ёзэтэз, ӵапак сомында «За оборону Ленинграда» медален но «Жителю блокадного Ленинграда» пусэн данъям муртъёс уло шаерамы. 1944-тӥ арын 27-тӥ толшоре Совето Армия кунмылэсь уйпал шорказэ котыртэмысь поттонъя операцизэ йылпумъяз. Со тушмон кульчоын 900 нунал ӵоже улӥз. Быдэс дуннелэн историяз со тужгес кузез но кышкемытэз синвуэн, курадӟонэн, ыштонъёсын но со дыре ик адями батырлыкен но кужымен пачылмем блокада вал. Отын 2 миллионлэсь ятыр адямиос быризы. Быдӟым Атыкай ожын вормонлы 70 ар. Ми азьланьтӥськом ветеранъёс сярысь адӟытонъёсмес. Война сярысь тодэ ваёнъёссэ вера Кизнер ёросысь Тыжмыйыл гуртысь Лидия Белкова. Соин пумиськылӥз Вероника Ваулина. Соку Лидия Белковалы вал 17 арес. Война. Кышкыт ивор вань улосэз бугыртӥз. Егит нылаш ужаз почтаын. Толсуре 18 арес тырмиз. Нош 1942-тӥ арын толшоре юатэк со вакытэ ежнылэз войнае келязы. Туэскен бериськод на. Ӟег вуэ. Анайёс неграмотной. Мар-а, мар маке. Вот, садик-садик учко, соос неграмотной. А кенакъёс грамотной ке, соос бераны уг дӥсьто ни. Лидия Белкова сюре Ленинградэ, фронтын связь кыске. Одӥгназ удмурт, кенешыса улыны дыр ӧй вал. Секыт ӧвӧл, секыт-а войнаын. Тяни и жут, не оставляй под ногами. Дӥськут дэремен вал-а, ӧй вал-а? Уг шӧды вал. Потому что курдаса кытӥ пуля тыныд сюроз. Нош пуля улэ трос солдатъёс шедизы, син азяз мина пуштыса эшез но быриз. Бусытӥ связь кыскыку трос шӧйёс вылтӥ ортчылӥз. Али но син азяз, кызьы вир вылын тӧдьы сяськаос будо. Вал быремез но, азямы быремез но. Ой, шуса кулӥсь вал. Девки, вы остаётесь в землю, шуса. Кышкыт вакытысь тодэ ваёнъёссэ сизьым нылпиосыз пичи дырысен ик выжыкыл интые кылзӥськизы. Сютэм улон, ыбылӥськонъёс, вӧзтӥ пуля ортчемез но. Отчы мынӥськом шуиз составен, и брезент улын назе, чтоб соос медаз адӟе. Со учко, пешса учко вал, чуть пуля пе ӧз сюры, брезентсэ пе усьтӥ вал. Сюрес дурын могилаос, шуо, киросъёс. Отчы мина вын одӥгез куиз, шуиз, фамилиен ик вераз но, гожтэмын вал. Отчы ик болотэ ватӥзы, братский могилае. Нош фашистъёсты вормон нуналэз Лидия Белкова ноку но уз вунэты. Командирмы: «Девки, парни, — шуиз, — День Победы, кин кызьы эктӥз». Мон удмурт сямен, удмурт кырӟаса эктӥ. Кемалась ӧвӧл Лидия Белкова 90 арессэ пусйиз. 90 аресаз но война сярысь шимес вӧсь малпанъёс уг кошко, уйвӧтъёсын но вуо. Лидия Егоровна Инмарлэсь одӥгзэ куре: ноку но медаз лу война. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дано улосчимылэн Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськон азьланьтӥське. Тодады вайытом, логотип быръемын ни. Табере сое буклетъёсты, билетъёсы, ялонъёсы интыян пумысен уж нуиське. Нимысьтыз ужпум пуктэмын синпель кузьымъёс, сувениръёс дасян ласянь. Бадӟым коньдон кулэ, конечно, но малпаськом, что коммерсантъёсын, предпринимательёсын вераськыны луонлык вань туннэ, и соос милемыз кылӥзы ке, соос но табыш поттозы ук со бордысь. Ми оскиськом, что трос адями татчы лыктоз май толэзе но, быдэс ар куспын ветлозы, тем более музеез выльысь ке усьтӥмы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.